Элчано, صلى الله عليه وسلم, мишта хьийхад цунна, фуд сага суннат долаш дола хӀамаш мел болаш, ший хӀама дуача хана? ХӀама дааргахьа имам ГӀазалечо къаьстта ший жайна тӀа цхьа дакъа даьд. ХӀама дааргахьа долаш дола гӀулакхаш дий, уж дувцаш. ХӀама даар мишта хила деза. ТӀаккха суннат долаш дола хӀама да-кх вай Пайхамаро, عليه الصلاة والسلام, хьабелгалдаьккха. Из малагӀа да? ХӀама яьлехь кулгаш далар. ХӀама яь ваьнначул тӀехьагӀа кулгаш далар. ТӀаккха хӀама яьлехь кулгаш далари, хӀама яь ваьнначул тӀехьагӀа кулгаш далари, Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام, из хьогӀ кӀал юхатохаш хӀама да из, йоах, кхы метта. Хьадис доагӀа цунга цхьацца болча Ӏаламнаха, из хьадис даӀиф да аьнна, цига денз, хоза маӀан долаш, хоза хӀама да-кх из, кулгаш далар яхар. ТӀаккха из са да. ШозлагӀа, хӀама дааргахьа хӀама дуача хана даа волавалалехьа, диа ваьлча хьоахадаь долаш гӀулакхаш да. Хьо хӀама яь Ӏоховшача хана Ӏа Даьла цӀи яккхар, بسم الله алар. بسم الله الرحمن الرحيم аьнна Даьла цӀи яьккха, Ӏа даар дӀадолалар. Хье диа ваьлча, الحمد لله аьнна, Ӏа Далла хоастам бар. ТӀаккха из мо Ӏа аьтта кулгаца хӀама яар. ХӀана аьлча Пайхамаро йоах, عليه الصلاة والسلام, аьтта кулгаца хӀама яалаш, йоах, аьрда кулгаца ма яалаш. ХӀана аьлча шайтӀо мара аьрда кулгаца хӀама яац шоана. Бусалба саго хӀама еш хилча, аьтта кулгаца хӀама яа декхар ва из. Цун аьтто бале нагахьа санна. Нагахьа санна аьтто беце, аьрда кулгаца яа йиш йолаш ва из. Масала, кулг лазаш дале, кулг лозадаь дале, човхадаь дале, вӀалла кулг доацаш вале, тӀаккха аьрда кулгаца юаргья цо. Цига денз тахан вай зув, боккхий бараш зув вай тахан, аьрда кулгаца паргӀата хий мол, хӀама ю, аьтта кулгаца, хӀана аьлча аьтта кулгаца даь долаш дола хӀама беркате хургда хьона. Аьтта кулгаца хӀама яар да, йоах. ТӀаккха из мо тух кхалар, кӀеззига тух кхалар. ХӀама яь дӀаволавалалехьа, хӀама хье яь ваьлча. Имам ГӀазалечо хьадувц вайна гӀулакхаш дерригаш. ХӀама яь дӀаволавалалехьа тух кхоалагӀа, хӀама яь ваьлча тух кхоалагӀа. ТӀаккха из кхыметтел хӀанз лораш долаш, тӀаккха лораш чӀоагӀа дегӀа дарба долаш хӀама да из, йоах. Тух кхалар. Тух кхалар. Сона сайна, укхаза Башкире вахача хана, сона цхьа лоро, сона хьийхар, иштта тхьовра хьалха лелалур аьлар, шоашка боккхийча наха леладеш хӀама дар, сона тӀехьа леладеш дац из, йоах. ЧӀоагӀа дика да хьона из, аьлар цо, Ӏа тух кхоалаш хилча, хӀама яьлехьа, хӀама яь ваьлча тӀехьа, дегӀа чӀоагӀа пайда беш хӀама да хьона из, аьлар. Лорий Ӏилма долаш тӀехьа. Цхьан лоро аьлча кхоачам ма бий из, дийца? Ну, тешаме лоро ва из хьаяхар. ТӀаккха вайна хьадена долаш да из, вай динагахьа имам ГӀазалечо белгалдаьккха да из, хоза гӀулакхашта юкъе дихьа хӀама да из. ТӀаккха вай из хоза гӀулакх хилара кхоаладу из, тахан вӀалла лораш бале а, беце а, вай Ӏадате хьадоагӀаш ма дий из кхоалаш, хӀама юаш хана, хӀама яь ваьнначул тӀехьа. ТӀаккха из мо, из чӀегалгаш, сал йоаккхий ца яхар. ЗӀамига чӀегалгаш яхар. ЗӀамига чӀегалгаш хӀана аьлча, кера атта хургья, хьайна атта хургда. ТӀаккха хьо хӀама юаш хана, бусалба наьха гӀулакх мишта хила деза, хӀама шун тӀа бахача хана къамаьл дар суннат да. Хоза хӀамаш дувцар, хоза къиссаташ дувцар, даарца дувзаденна дале, кхыдолча хӀамашца дувзаденна дале, хоза хӀамаш дувцар. А Пайхамар ше, عليه الصلاة والسلام, цхьаь Ӏохайна хӀама юаш хиннавац. Цхьаь Ӏохайна, тӀаккха ше вӀаштӀехьа ма доалла, ше дуаш дола хӀама цу сагаца декъар. Е саг хьачувеха дале, цхьаь Ӏохайна, ИбрахӀим пайхамара дувц, цхьа хоза къиссат доагӀа цунгахьа, цхьаь хӀама юаш хиннавац ИбрахӀим пайхамар ше, عليه السلام. ТӀаккха цхьан дийнахьа, цхьан дийнахьа аьлча, дикка ха енай-кх цунна, цу ший цӀерагӀа нах, ший цӀерагӀа нах ма бий цунна, иштта хьаьша саг воацаш. ТӀаккха кхыметтел, Ӏа вежарашца, хьаьшашца диа долаш даар Дала хоаттаргдац аьнна, доаладу имам ГӀазалечо. ТӀаккха цхьан ха енай-кх, цхьа ди, ши ди денад ИбрахӀим пайхамара, عليه السلام, саг воацаш. ТӀаккха цхьаь Ӏохайна е чам боацаш, е хьаьша воацаш. Нах бахийтаб йоах, нах бахийта лаха аьнна. Саг вий, хьаьша воалаве аьнна. Лаха воалаваьв хьаьша. Воалаваьчул тӀехьагӀа вокхо аьннад, хоза чуоттадаьд. ЧӀоагӀа хоза чуоттадаьчул тӀехьагӀа вокхо аьннад, иштта лаха-лаха со хӀама воалаваьвий аьннад, фуд хьона согара дезар аьннад. Са ма вийхав со аьннад, вокхо мала бахьан долаш да. ТӀаккха оал цунга ИбрахӀим пайхамаро, عليه السلام, хьогара Дала кхелла хӀама де дезац сона, оал. Ӏа хӀама хье дӀаволавалалехь, Ӏа бисмилла даккхаре, хье яь ваьлча, الحمد لله аьнна, Далла Ӏа хоастам баре мара, кхы хьогара Дала кхелла эша хӀама дац сона, аьнна. ТӀаккха вокхо аз аргдац, оал. Ӏа вувцаш ва Даьла, со малав хац, оал. Бусалба саг хиннавац. Даьла тешаш саг хиннавац. Цига ИбрахӀим пайхамар, عليه السلام, эгӀазвахе, араваккхадаьд. Араваккхача эгӀазвац, эгӀазвахачул тӀехьагӀа, вож араваьнна ше вода, эгӀазваха бӀаргавайнга. ТӀаккха Дала Жабраил малайк дайта аьннад-кх, аз 70 шера кхоабаш волаш вола саг цӀа кхаба, вӀаштӀехьадаллалца аьнна. Из къамаьл деш ИбрахӀим пайхамар волча, عليه السلام. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар юха нах тӀехьа бахийте, юха хьавоалаве эттача, вож юха ватаргвац. ВоагӀаргвац, оал, оаш дӀа а лелхаш, шоаш саг дехаш, хьавехаш лелаш саг вац со, аьнна, иштта вазвала отт-кх из наьха санна. ТӀаккха ИбрахӀим пайхамар ше юха тӀехьа вахе, Цун дӀабелгалдаьккха ший мало Дала, ший вайта пайхамар волга, ший никъ дӀабийца, дӀабийцача тӀехьагӀа вокхо иман дилла, цу балха раьза хиле, юха хьаве, иштта шун тӀа хайша хӀама ду аьнна доагӀаш къиссат да. ТӀаккха из фу яхар да, вайна цох ловш дар малагӀа да, цхьа Ӏохайша уж пайхамараш хӀама юаш хиннабац яхар да из. ТӀаккха декъаш хиннад цар из яхар да из. ХӀама дуача хана динца тоам йолаш дола хӀама дувцар, цхьа иштта пайдане хургдолаш къамаьл дувцар суннатаца да аьнна. Дий, Мухьаммад? Да, хоза, суннат долаш дола къамаьл дар. ХӀана аьлча пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, из хӀама юаш хана, когда я ем, я глух и нем яхаш долаш дола хӀама дий, из бусалба наьха гӀулакх дац из, йоах. Тхьовра хьалха дар из вайна хьехаш, масала, хӀама юаш хана, баге дӀакъовла еза, баге дӀакъовла хӀама яа еза яхаш. Цхьа хьайба тара хет сона сайна, цхьа хьайба тара хул-кх сага, Ӏохайша, ялх-ворхӀ саг Ӏохайша вац, хьатара хӀама юаш ба, йистхулаш цхьаккха саг вац. Цига денз хӀама къамаьл дар, хоза къамаьл дар суннат долаш да шун тӀа вагӀаш хана. Дац те, укх мехка мел гӀийбаташ дари, нах бувцари, ши гӀертари, цхьаннена ши бехкари, укх мехка мел мировой политикаш ювцари, шийна ховри ца ховр дувцар дац. Хоза гӀулакх дувцар да, хоза хӀамаш дувцар да, даарца дувзаденна дале, Ӏадатаца дувзаденна дале, хозагӀа долаш дола хӀамаш дувцар. Шун тӀа багӀаш хана нах массанена товр хургдолаш дола хӀамаш да уж, массанена тоам хургболаш дола хӀамаш да уж. Ӏа цхьа хӀама хьадича, Ӏа хьаваь волча саг вале, цига уж хила тарлу, гаргара саг хила тарлу, кхыволча хила тарлу. ТӀаккха цу тоам боал цу метте. ТӀаккха вай хьийха долаш дола хоза гӀулакхаш цхьа бахьан долаш хьийха дац уж. Деррига ха ховш, адам довза довзаш, адамий оамал йовза а йовзаш, хьийха долаш дола хоза гӀулакхаш да уж. ТӀаккха из мо хоза гӀулакхах да-кх, саго ший кхаьла йолча хӀамий, ший хьаийца йолча хӀама дӀакхаьла ший валлалца кхехаш дӀа ца кховдар. Масала, дукха чӀоагӀа хьаийцай цо, аз дӀабаргйолаш яхьа, аз ший Ӏийша Ӏочуяь валлахьа кхехаш тхуд. ТӀаккха хӀама ергахьа сихвалар да из, тӀаккха сихвалар хоза дац. Ший хьахоадаяь, ший хоадаяь чӀоагӀа яь маьрша тӀа тӀаккха кховдаргва шоллагӀа чӀоагӀа. ТӀаккха ер хӀама даар гӀулакх пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, зӀамига долча хана из берашта хьийха хӀама да из. Пайхамараца, Ӏалайхи ссалату вассалам, цхьа кӀаьнк Ӏохайна, шун тӀа хӀама кхаллаяьнна. ТӀаккха вож кӀаьнк вуллавеннав-кх из, массанахьа кулгаш дӀа а хотташ, массанахьа хьаеш, массанахьа е вуллавенначул тӀехьагӀа пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, кулг хьалоац цун, кулг хьалаьций оал: «يا غلام», оал, ва кӀаьнк, оал, «سم الله», Даьла цӀи яккха. «وكل بيمينك», хӀама аьрда кулгаца яа, «وكل مما يليك», хьайна хьалхашка латтар яа. Хьайна хьалхашка латтар яа, кхычахьа латтачоа чу ца кхувдаш. ТӀаккха хьажал, пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, бера кӀаьнка хьийха хоза гӀулакх да хьона из. ТӀаккха хоза да шийна хьалхашка латтар саго яар. Цига денз сом хиле, сом бале нагахьа санна буаш болаш, сом баа йиш йолаш, сом кховда йиш йолаш, моллагӀа оагӀорахьа. Пайхамара йоах, Ӏалайхи ссалату вассалам, сом цхьан тайпара хилац, йоах. Сом массайтта тайпара хул, шийна беза сом дӀа-хьа кхе дӀахьаийца йиш йолаш ва саг. Цига денз даар шийна хьалхашка латтар дуаргда цо. Из мо хоза гӀулакхах да-кх даар. Цох во хӀама ца алар. Во хӀама ца алар. Цхьа раьза воацаш кеп ца оттаяр. Ер иштта я, теза я, дирра я, иштта хьайна хиннай, вешта хьайна хиннай яхаш. Кадаш ца хилар, мисал аьлча, хул имам. Кадаш ца хилар, дале, цу даарах раьза ца хилар. ХӀана аьлча пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, оамал мишта хиннай, Ӏайшата йоах, Даьла раьза хилва цунна, пайхамар мишта вар аьлча: «ما عاب النبي عليه الصلاة والسلام طعاما قط», йоах. ЦӀаьхха пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, яа хӀама айпе лаьрхӀа яц цо. Яа хӀама бехк баьккха бац цо яа хӀамах. «إن اشتهاه أكله وإن لم يشتهه تركه». Шийна езий юар цо, ца езий ютар цо. Ер иштта я, е вешта я, е кхерза я, е дулх кхийкка дац, е мехка мел хӀамаш ца дувцаш. ТӀаккха Ӏомоттадаь дийвац, Ӏомоттадаь дале, цар кхы дикадар дӀахьоргдац цунна. Шортига хьайна дезий да, ца дезий да, шортига хӀама ца оалаш дӀагӀо. ТӀаккха хоза гӀулакхаш да уж. ТӀаккха хоза гӀулакхах да-кх даар чу фу ца деттар. Шай дале, мел даар дале, цу чу фу ца деттар, кӀезига Ӏа сабар дар. Бера из хьокхаш хилча даже ца Бера хьокхе, моллагӀчоа кӀезига сабар де. КӀезига Ӏа сабар дича, 2 минута, 3 минута сабар дича кӀезига йӀовхал дӀаергья хьона. ЙӀовхал дӀаяьннача тӀаккха дӀахьокхаргья, бера хьокхаргья, хьайна юаргья. Дукха да уж хоза гӀулакхаш, мел дувца дукха да уж хоза гӀулакхаш, даь ваьннача тӀехьагӀа хӀама даа лаьтта, хӀама яь ваьннача тӀехьагӀа хьай кулгашта юха хий кхерзар. ТӀаккха цул совгӀа хьаьший баьхкача царца лаца дезаш дола гӀулакх мишта хила деза имам ГӀазалечо къаьстта баба а де, цу баба тӀа белгалдоаккх ший мел долаш дола хӀама.